aloha czołem. Nie wiem jak ty, ale gdy przeczytałem, że zarobki na państwowych stanowiskach, mam na myśli właśnie prezydentów, tam nie wiem, senatorów, ministrów, kogokolwiek jakby z tej kliki, nie były podnoszone przez ostatnich kilka lat, szczerze się po prostu przestraszyłem. No myślę, kurde, no jak ci biedni ludzie, którzy naprawdę no zacharowywują się dla nas, dla ciemnego ludu, nie mieli podwyżki. Kurde, jak to jest, że po prostu pielęgniarki w domyśle, które tak naprawdę mają chyba najlżejszą robotę na świecie, cały czas upominają się po prostu o jakieś podwyżki, a te biedaki po prostu ani razu nie podwyżyli sobie. Po prostu szok. A tak całkiem poważnie, żebym przypadkiem nie został źle zrozumiany, to zachodzę w głowę, jak do cholery oni wpadli na taki pomysł. Tam można w internecie krąży kilka takich różnych zestawień pokazujących, ile zarabiają w tym momencie, ile powinni zarabiać po tych właśnie podwyżkach. I między innymi też jest punkt, ile zarabia obecnie pierwsza dama, a ile powinna. 4 lata, kurde, jest się naprawdę ustawionym, jeżeli ktoś jeszcze potrafi dzielić pieniądze, oszczędzać, to już w ogóle szok, no nie? No smutek, że naprawdę, no tyle lat nie było podwyżek, no. Więc mam nadzieję, że obecny Sejm coś z tym zrobi, w końcu od tego jest. A co ostatnio dzieje się tutaj, na tym szarym padole, prawda, na zupełnie innej orbicie, bez podwyżek? Cóż, leży sterta przygotowanego żarcia na wyprawę pod tytułem Eastern Express 100, czyli 100 mil, nawet ponad 100 mil przemyśl, przysłup, głównie szlak niebieski i w tymże kolorze nowo zmajstrowana czapa. I właściwie zamiast pitolić o tym, co tam się w górze wydarza, bo chyba na to większego tak naprawdę wpływu nie mamy, wydaje mi się, że tak naprawdę żeby coś musiało się stać, musielibyśmy wyjść po prostu wszyscy zgodnie na ulicę, nie, bez względu na to, kto jest przy tej władzy, czy to jest prawa strona, lewa, środkowa, czy półprosta, cholera wie, bo tak naprawdę to jest wszystko tak wymieszane, że ci, którzy mienią się prawicowi, są czasami bardziej lewicowi niż lewica, więc tutaj tak naprawdę chyba tylko i wyłącznie oddolna rewolucja, najlepiej bezkrwawa, ale w przeciwnym wypadku no, mają wyłożone, no, co byś nie robił, nie robiła, to będą nam się śmiali, więc cóż, albo wyjechać, albo po prostu zostać tu i w pokojowy sposób walczyć o zmiany. Przyznam, że trudno jest mi wysiedzieć, a dziś czwartek, jutro piątek, jutro startuję właśnie z projektem Eastern Express, startuję z Przemyśla. Ci, którzy wczoraj z Was oglądali wczorajszego live'a, to wiedzą, że będę zdawał relacje właśnie na Snapie. Snap jest najprostszym narzędziem w użyciu, tak żebym mógł coś więcej powiedzieć, czyli Snapchat, żółty duszek na żółtym tle, prosta apka, coś będę wrzucał, tu będzie można sobie to zobaczyć. Wreszcie jest dobra pogoda, przestało po prostu padać. Niebo jest prawie bezchmurne, a tych chmur ostatnimi dniami przewalało się naprawdę całe mnóstwo. Więc odmiana pogody na taką, którą najbardziej lubię, czyli jak jest słońce i ciepło, wreszcie nastąpiła. No nic, tyle na dziś, bo tak naprawdę jeszcze mam tyle rzeczy do zrobienia, że sam nie wiem, co mam ze sobą zrobić, od czego zacząć, więc zacznę od tego, że skończę. Aloha, czuj duch i do usłyszenia z trasy. Pa, pa.